Dai ni anhte hpe hpan tawn da na, jaw ya lu ai Karai Kasang a mungdan hpe gaw anhte n tam i, hpan da ai arai hpe hkrai anhte hkan tam ai shaloi, kalang lang anhte a prat hta myit ru myit tsang ai ni law law anhte hkrum hkra nga re. Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai ngwipyaw manap rai u ga law. Dahpawt rau sha anhte n-gun jawm la lu na matu, Chyum laika hpe e hti na re. Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 27, daw kaji 31 kaw na 33, nanhte hta kadai rai timung, myit tsang ai hte tinang a aprat galu u ga, dawng mi daram jat la lu na myit ni? Dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na, nga nna hkum tsang nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Ndai Chyum laika hta e lakap nna, mungga ga baw hpe e, hkum tsang ngu ai ga baw hta e, anhte rau sha n-gun jawm la na matu hkyen lajang da hku re. Dai ni anhte mungkan ga gaw grai yak hkak ai ahkying aten rai nga ai. Grau na anhte mungdan grai yak hkak jam jau ai ahkying aten rai nga ai. Hpyen majan lam amyu myu a majaw, du hkra ladaw amyu myu a majaw, anhte lusha ni grai taw wa ai, kun rai ni grai manu rawt wa shaloi, masha law law lu na sha na bu hpun na a matu myit ru myit tsang nga ai ahkying aten mung rai nga re. Dai majaw, dai ni anhte ndai zawn rai na, grai yak hkak jam jau ai ahkying aten hta e, masha re majaw, myit ru myit tsang chye na hpe Madu Yesu chye nga ai. Dai rai timung, Madu Yesu gaw hkum tsang nga na anhte hpe e, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 27, Mahte laika daw kaba 6 kaji 31, 32 hta e, anhte hpe e n-gun jaw da lam hpe e mu lu ai re. Dai ni anhte gade myit tsang ai rai timung, anhte a asak hkrung lam hta e, anhte a mayak manghkang ni hpe anhte, anhte a yak hkak ai mabyin masa lam ni hpe anhte galai shai lu na atsam anhte hta e n nga ai. Anhte a myit tsang ai lam mahkra hpe galai shai ya lu ai gaw, anhte a hpan tawn da ai Karai Wa sha rai nga ai. Lam shagu hpe dang di lu ai Karai Kasang chyu sha, anhte a mayak manghkang myit tsang ai lam mahkra hpe kaja dik ai hku na shabyin ya lu ai Karai Wa rai nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta kalang lang nau myit tsang ai lam ni, ndai gaw, anhte a makam masham hpe e n-gun yawm shangun wa lam hpe e anhte mu mada re. Dai majaw, Madu Yesu gaw anhte hpe lam shagu hta myit tsang na zawn re mahkrum matup hpe anhte hkrum katup ai rai tim byin u gaw, myit tsang ai ni n tai na matu anhte hpe e mungga hta n-gun jaw nga lam hpe e anhte mu lu ai re. Dai majaw, anhte myit tsang ai ten hta Karai Kasang hpe kamsham nna, Karai Kasang a hpan da lam ni hpe anhte mada yu let, Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan hpe hkam la na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe e mungga hta e n-gun jaw da nga ai. Dai ni anhte myit tsang ai shaloi, ntsa malen na u ni hpe yu u, shanhte n gat n hkai ma ai, sutdek hta mung n mahkawng da ai. Rai tim, sumsing lamu na anhte Wa gaw shanhte hpe lusha jaw ma ai. Nanhte gaw dai hta grau ai, nga na, Madu Yesu gaw dai ni anhte hpe e lusha hte seng na, anhte hpa lu hpa sha na, ngu na anhte myit tsang ai lam n nga na matu, anhte hpe e shadum ya lam hpe mu lu ai. Kalang lang anhte hpa baw bu hpun na myit tsang ai, prang na hkalaw pan ni hpe yu u. Dai ni gaw i, dai ni hpe myit dum u, shanhte gaw i, makan mung n galaw ai, ari mung n ri ma ai. Rai timung, Shawlumon pyi shi a hpung kaba mahkra hta dai nampan langai mi zawn bu hpun lu ai n rai, nga na Madu Yesu gaw dai ni mungga hta n-gun jaw da hpe e anhte mu lu ai. Dai ni nga na hpawt de, wan mang de kabai bang kau na, nam na, tsingdu hpe pyi Karai Kasang gaw dai zawn jahpun da ai rai jang, anhte dai hta grau nna, Karai Kasang tsawra ai kasha ni hpe e Karai Kasang gaw grau ai bu hpun palawng anhte hpun na, dai zawn jahpun da ai rai jang, dai hta grau ai anhte hpe jahpun na myit dai, n rai ni? ni, nga na Madu Yesu anhte hpe e n-gun jaw tawn da lam hpe e mu lu ai re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 6 kaji 31 kaw na 33 hta, dai re majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga nna hkum tsang nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai, nga na anhte hpe e ndai kaw e n-gun jaw tawn da re. Dai ni anhte lu na, sha na, bu hpun na, anhte ra ai, anhte myit tsang chye ai lam hpe e Karai Kasang chye ai. Dai re majaw gaw, anhte myit tsang ai lam n nga sha, Karai Kasang a hpan da ai lam, Karai Kasang a lanu lahku ai lam ni hpe kamsham ai myit hte yu nna, anhte Karai Kasang hta e kamhpa let sak hkrung na matu, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun ai re. Kalang lang anhte lu na, sha na, bu na, hpun na sha n re ai. Anhte hpa a matu du hkra anhte myit tsang chye ga ta? Anhte hkam ja na, hkam ja lam hte seng ai lam ni du hkra, anhte myit tsang chye ga ai. Kalang lang anhte asak kaba wa ai ten hta i, kachyi mi anhte hta e machyi makaw re shaloi, anhte grai myit tsang ai i, anhte asak wa naw lu hkrung na kun, myit tsang chye ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw i, Mahte laika daw kaba 6 kaji 27 hta, nanhte hta kadai rai timung, myit tsang ai hte tinang a aprat galu u ga, dawng mi daram pyi jat la lu na myit ni, nga i. Dai re majaw gaw, dai ni anhte myit tsang na anhte a prat hpe anhte dawng mi jat la lu na ahkaw ahkang anhte n nga ai. Karai Kasang n hkraw yang, ntsa langai pyi hkrat na ahkaw ahkang n nga ai, ngu ai lam hpe Mahte laika daw kaba 10 kaji 29 hta e tsun da re. Dai re majaw, dai ni anhte lu na, sha na, bu na, hpun na, anhte asak hkrung na, hkam ja lam mahkra anhte tsang n ra ai, i, hkum tsang, dai ni mahkra gaw Karai Kasang a lata hta re, nga na Madu Yesu gaw anhte hpe n-gun jaw nga re. Dai ni anhte myit tsang ra ai gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam ra ai lam hpe anhte n tam kau ai sha, anhte a asak hkrung lam hta mungkan lam hpe shawng tam mat wa chye ai ni, tai mat wa na, ndai gaw dai ni anhte tsang ra lam re. Dai re majaw, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng n tam ai sha, Karai Kasang hte anhte tsan gang mat nna, Karai Kasang hte matut mahkai lam hta anhte gawng kya mat wa na, ndai lam gaw dai ni anhte Karai Kasang a man gaw anhte tsang ra lam re ngu hpe e mu lu ai. Dai re majaw, Madu Yesu gaw anhte hpe shawng galaw shangun mayu ai lam gaw, Mahte laika daw kaba 6 kaji 33a hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Dai ni Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam ngu ai gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam ngu ai hpe yu ai shaloi, Karai Kasang up hkang ai wenyi hte seng ai mungdan gaw Karai Kasang a mungdan lam rai nga ai. Karai myit ra lam hpe jahpring tsup ai, shadan shadawng ai mungkan gaw Karai Kasang a mungdan rai nga ai. Dinghpring ai ngu ai gaw hpa baw rai ta? Dinghpring ai ngu ai lam gaw kamsham myit ngang kang let, Karai Wa a tengman ai mungga hta asak hkrung nna, n hkru n kaja ai lam, n tara ai lam, yubak lam ni mahkra hpe koi kau let, shani shagu na asak hkrung lam hta mungga hte maren asak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe tam ai lam rai nga re. Dai re ai majaw, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe dai ni anhte galoi ten tam na rai ta? Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe anhte shani shagu na asak hkrung lam hta anhte tam nga ra ai. Karai Kasang a mungdan hte, sorry, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam ai ngu ai gaw, kalang sha tam ai baw, lani mi sha tam ai baw n rai nga ai. Shani shagu na asak hkrung lam hta anhte wenyi hkumhkrang hte seng ai lam, Karai myit ra ai lam ni hpe ning shawng tawn let, anhte kaga lam ni hta e wenyi hkumhkrang hte seng ai lam ni hpe e grau nna anhte manu shadan let e, nambat langai tawn let, myit mang let asak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shani shagu na asak hkrung lam hta anhte tam ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ni tsang ra ai gaw, Karai Kasang a mungdan hte seng ai wenyi hkumhkrang hte seng ai lam hpe n tam hkrup kau ai ni, n galaw hkrup kau ai ni anhte n tai na matu, ndai gaw anhte tsang ra lam re. Hkumhkrang a matu sha myit nna, anhte hkumhkrang lu na, sha na, bu na, hpun na hpe sha, jahpawt yup rawt wa ten kaw na yup ai ahkying aten du hkra, anhte dai hpe sha myit nna, myit tsang taw nga ni, kalang lang anhte tai chye ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu ra ai gaw, wenyi lusha a matu galoi mung anhte kawsi chye ai ni, hkumhkrang a matu anhte lusha kawsi chye zawn i, anhte a wenyi hkumhkrang a matu mung lusha hpe i kawsi chye ai ni anhte tai na matu grai hkyek ai. Dai ni kalang lang anhte kan gaw jahkring hkring kawsi na i, gade sha tim anhte n hkru ai. Rai timung, wenyi lusha a matu gaw galoi mung n chye kawsi ai i, kawsi tim n kam hkam la ai, n kam sha ai, asak hkrung lam hta e anhte hkawm sa chye ai. Chyum laika mung n kam hti ai, Chyum laika mung n kam madat ai. Chyum laika hti na matu mung aten n kam jaw ai. Karai mungdan hte seng ai lam hta anhte aten jaw ga nga jang, kalang lang anhte galoi mung n rau ai. Rai timung, tinang a tinggyeng bungli a matu anhte galaw na nga jang, galoi mung anhte aten jaw chye ai. Shani tup rai tim anhte n hki n ba, shakut shaja chye ai ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, hkumhkrang a matu hpa lu hpa sha na, hpa bu hpa hpun na hkum tsang, anhte shani shagu anhte shawng galaw ra ai gaw wenyi hte seng ai, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe galoi mung ning shawng tawn nna, asak hkrung hkawm sa ai kashu kasha ni tai na matu, anhte hpe e n-gun jaw ai. Shaloi anhte tsang nga ai, anhte ra nga ai, anhte a dinghta ga ntsa na asak hkrung lam hta ra ai lu na, sha na, bu na, hpun na, hkamja lam mahkra hpe Karai Kasang gaw kahtap jaw na re, nga na Mahte daw kaba 33 kaji 4 hta e tsun tawn da re. Dai ni anhte ni kalang lang tsang na hpe n tsang ai, n tsang na hpe anhte tsang chye ai ni rai nga ga ai. Dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw i hkrung nga ai Karai Kasang rai nna i, mungkan mahkra hpe madu nga ai Karai Kasang re. Dai zawn re hkrung nna, hkrung nga nna i, mungkan hpe madu nga ai Karai Kasang a kasha ni anhte kalang lang anhte n dum shami rai na, Karai Kasang hpe malap kau na makam masham yawm let anhte myit tsang chye ni rai nga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 10 kaji 14 hta, yu u, sumsing lamu hte de a lahta tang, ginding aga hte dai hta pra mapra na a Karai Kasang Yehowa madu nga ai. Dinghta ga, sumsing lamu lahta tang mahkra gaw Yehowa madu nga ai. Karai Kasang gaw mungkan ga guji guyang mahkra hpe hpan da nna, mahkra hpe madu nga ai hte, dai ni anhte hpe jaw ya lu ai mung, Karai Kasang chyu sha rai nga re. Dai ni anhte hpe hpan tawn da na, jaw ya lu ai Karai Kasang a mungdan hpe gaw anhte n tam i, hpan da ai arai hpe hkrai anhte hkan tam ai shaloi, kalang lang anhte a prat hta myit ru myit tsang ai ni law law anhte hkrum hkra nga re. Yaku daw kaba 1 kaji 17 hta, kaja ai kumhpaw kumhpa nlang hte hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de nna rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, nga na ndai kaw e tsun tawn da re. Dai ni anhte a matu kaja dagai kumhpaw kumhpa arai mahkra gaw Karai Kasang kaw na re, nga na anhte hpe e n-gun jaw tawn da lam hpe e mu lu ai re. Dai ni kamsham ai myit hte anhte Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng anhte tam ai shaloi, anhte asak hkrung lam hta e Karai Kasang mauhpa magam bungli galaw lam ni law law hpe anhte mu mada hkam sha lu na re. 1 Hkawhkam daw kaba 17 kaji 8 kaw na 16 hta anhte yu ai shaloi, Elia gaw Zarepta mare na gaida jan kaw e shi ndai grai lusha kawsi ai majaw, shi dai mare kaw e Karai Kasang shangun dat ai majaw du wa, dai shaloi shi gaida jan hpe e, ngai hpe ntsin jaw lu rit nga, gaida jan ntsin wa la na matu hkyen nga ten hta, nye a matu muk ma la sa ya rit. Rai tim, dai gaida jan gaw, na a Karai Kasang hkrung nga hte maren, ngai kaw muk n nga sai, muk latup mi sha lu sai. Ya dai hpe e, i, muk shut kabaw nna, sha nna si na matu ngai hpun jahkraw hta nga ai. Rai timung, Elia gaw 1 Hkawhkam kaji 17, 14 hta, kaning rai nme law, Israela Karai Kasang Yehowa ning nga ai, Yehowa gaw ga ntsa e marang htu shangun ai shani du hkra, dibu na shadung gaw ma wa na n rai, nam tau na namman mung yawm wa na n rai, ngu nna shi hpe htawn tsun wu ai. Dai majaw, Elia ndai hku na tsun dat ai Karai Kasang a galaw ya lu ai, shabyin ya lu ai lam hpe gaida jan kamsham nna, shi lu ai muk latup mi hpe wa la nna, ndai Karai Kasang a masha Elia hpe shi wa jaw ai shaloi, Karai Kasang a ga sadi hte maren marang htu ai ten du hkra, dibu hta muk shadung n ma ai, namtau hta namman n yawm ai lam hpe e anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, mungkan ga hta myit tsang hpa law law anhte hkrum hkra chye ai rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw hkum tsang nga na anhte hpe n-gun jaw da nga ai hte maren, dai ni anhte a myit tsang ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang hta anhte kamsham ai myit hte mahkra ap da nna, shani shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam chye let e, Karai Kasang kaw na chyeju hpe hkam la lu ai asak hkrung lam hpe gaw gap lu ai ni tai hkra shakut shaja sa wa ga, ngu na Karai mungga hte tsun gun jaw dat ai law, Karai chyeju kaba sai.